Awe, 18 di october, dia cu nos ta para keto riba e crimen di traficacion di hende. Lamentablemente, esaki ta algo cu por pasa na Aruba tambe, ta pasa na Aruba. Y nos no kier pa esaki pasa. Nos stima nos pais mucho hopi, nos a traha mucho duro pa e pais aki bay padilanti, pa nos laga algun hende cu kier haci e crimen aki nan daña pa nos. Tambe internacionalmente, esaki por causa hopi daño na nos economia, na nos turismo. Y p'esey ta importante pa awe para keto na esaki. Traficacion di hende ta un violacion di derecho humano di hende. Tur hende den bida ta busca pa mihor. Pero ora cu bo ta engaña un hende, trecele for di otro pais, pa por explota, abusa di dje, encarcele casi, esaki ta contra ley y contra derecho humano. Y gobierno di Aruba ta comprometi pa bringa e crimen aki. Loke nos tur tin cu haci, ta habri nos wowo, esey ta e nomber di campaña, Habri Bo Wowo, ta alerta, wak e señalnan, y yuda y raporta cualkier cos cu por ta sospechoso. So loke nos kier ta pa e dushi pais Aruba aki keda dushi pa nos, pa nos yiunan, pa nan yiunan. Y den e dushi Aruba aki no tin lugar pa e crimen di traficacion di hende. Nos ta conta cu cada ciudadano di pais Aruba pa yuda nos combati e crimen aki.